Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin surtout ɣef lḥala n tegnawt, akka tettwalim teccarji, teccarji, yezmer lḥal ad d-yewwet ugeffur ass-akini, dagi di temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim tagnawt, llan isigna deg-s, llan, maca c'est pas vraiment chargé, chargé, mais quand même, d isigna izemren ad d-awin ageffur, ladɣa i tamawin ɛlayen n tmurt, akka tettwalim ar d asawen-ina. Voilà. D aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Donc, Tizi Uzzu météo, vidéo vous salue, dqiqa ɣef la météo. Ibuḥra lḥal dagi di ṣṣebḥit. Aql-aɣ deg umkan, l'arrêt-nni, l'arrêt n Mɛatqa. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.